Si cun mipiangthar zumtu dik mipiangthar bak khi khuachia thlarau nih a nunnak kha a uk kho maw? John nih tete a khanmi cu hi vawlei Pathian nakin kan chung ummi thlarau Pathian cu a ngan a ti caah piangthar hi hnam nih khuachia nih a kan tuah kho lo. Amah balte cauk na rel a si siah cun theologian pawl nih an ṭialmi na rel a si siah cun khuachia tungah timi definition na zoh siah cun influence a kan tuahmi hna khi khuachia tuah in a lak a si siah cun cucu a si kho. Sinain pumpuluk i control hmunhma lak ti tu kha cu piangthar ca a si kho lo. Sinain khuachia tungah timi kha influence ka tungah ti definition a sullam na lak a si siah cun kan pianthar hnu zongah hin vawlei thlarau nih influence a kan tuah i kan nun hi vawlei minung mui kan ken caan zong a um. Khi bantuk hna kha khuachia tuah in a lak a si siah cun a um kho nain thlarau hmunhma rolh i khuachia thlarau nih kan nun a lak i total control kha cu um kho hrimhrim lo ti kha chim ka duhmi si. Na halmi kha ṭha ngai i keimah ka hmuh ning tawite ka van chim ve tuah lai. Pathian nih a kan pekmi thlarau hi biakam thar ahcun zeihmanh nih chuh ṭhan ti lomi thlarau a si ti cu mi zapi fian ciami si. A kan pekmi kan ngeihmi thlarau hi a chuak ṭhan ti lo, lak ṭhan a si ti lo i kan i thih ti kan i thihpi dingmi kha a si. Sihmanhsehlaw cu thlarau cu ngaihchiat a hmang i rianṭuan lo a hmang i cu thlarau cu i dinh a hmangmi a thlarau kha a rak si. Cu bantukin Baibal ah a ummi cu khuachia cawnpiaknak kha an zul. Hi cawnpiaknak cu khuachia cawnpiaknak a si tiah a ti bantukin Pathian bia kan theih hnu ah hin khuachia cawnpiaknak ra in influence kan tuah khawh. Kan thlarau kha lak a si ti lo na khan cu thlarau cu i din riangmang in khuachia cawnpiaknak thlarau ah khan cawlcangh khawh si. Kha nih khan kan khamhnak kha a hrawk lo nain kan cawlcangh ning kha tam a thlen khawh i atu influence a kan tuah tiah a timi cu maw ka hman ve hnga. Kan chung i thlarau cu rian a ṭuan ti lo, a cawl ti lo hnu ah thlarau ṭhalo nih nawl a ngeih i ruahnak ṭhalo, thinlung ṭhalo phunphun kha a kan bawiter khawh ve ko. Cu ruangah cun pastor tampi zong sel piangthar tampi zong Satan hruainak ah kan kal tawnnak a si ti kha tawite van bet ka van duhmi kha si. Cun khamhtlau kong khan tlawmpal kan vun kir ta lai i pakhat te kei nih ka van hal ta lai. Hika sia cung nih a van kan lehmi ah khan mi piangthar cu hnam nih a tuah kho ti lo ti khan a si. E keimah mit zong nih a hmuh i ka theih zong ka theihmi pakhat a um. Amah cu ka piangthar bak tiah tette zong khangmi si. Natein hnam nih tuah. Mah cucu a um bakmi a si. A si kun ahcun cu minung cu a rak pianthar taktak lo caah a si ko hnga lo maw? Si, keimah ka hmuh ning ahcun a kha bantuk Thiang Thlarau a co cang hnu i Thiang Thlarau dang thlarau ṭhalo nih hmunhma a lak bak a si siah cun a chungah khan a hmunmi thlarau rak um lo kha si. Sinain theologian pawl nih demon possess an timi hnamtu ah ti bantuk kan timi kha a sullam an lak tikah a sullam tampi an lakmi kha kei chim kem bia kha si. Kan i Laitlang hrawnghrang Laimi lak i hnamtu ah khuachia tuah kan timi hi cu kha theologian pawl nih influence an timi tluklak kha si lo. Atu in a vun chimmi kha si. Kha bantuk khuachia nih a kan tuah khawh rih hmunhma lak khawh rih si ahcun kan chung hi a rak lawng, a rak kua tinak a si, a piangthar lo tinak si ti kha keimah ka hmuh ning cu a si. Laimi piangthar hi tam deuh cu thlarau ngei lo in emotion pianthar kha a tam tuk. Mang pianthar pakhat pa hoi hna cu a thi bak i van a va kai vancung khua zong a hmuh i ka piangthar ti ko. Asinain piantharnak biafang pakhat hmanh a cawi lo. Cu bantuk kha kan um. Cucaah cun piangthar ti biakai kan chim paoh hi zumh ding a si lo i khuachia nih a um hmun ah nunnak a lak kho a tuah kho i hnam nih a ka tuah ti khuachia nih a ka tuah timi paoh hi cu a tam deuh cu piangthar lo an si ko ti zong kei zong ka hmuh ve mi si.